from team of the United States of America. Nejlepším hráčem týmu Spojených států amerických je hráč s číslem 22. Is player number 22, Shane Pinto. The power play goal for Shane Pinto in this game. What this allowed as well. Yeah. The end of the second period. An Ottawa second round pick.